ລົດບໍ່ຖືກ ເຫັນນ້ອຍໆ ບໍ່ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. ຄັບ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā varamathaluṅgaṃ varaññatatu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Pañca vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saccasopānaṃ paṭhamaṃ upasaṃ pahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้นั่ง เก็บไว้นั่งไหม ไม่ใช่ ไม่พอ เดี๋ยวตานทองผมก่อน เดี๋ยวตานทองผมก่อน จบสบายก่อน จบสบายก่อน ตานทอง ตานทอง sammāsambuddho. Svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Buddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. khemamuttamaṃ. Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Buddhe upakamakatāṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathābhiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva susammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbe sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Dhamme uttamaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ anussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā. samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittādisaraṇasaraṇā etha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo gahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sabbe sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-cātassa sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo tattha pāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke sampayuttakajānapaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbe va bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavan sabbadassanamāpannā sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci apāyehi ca vippamutto tathābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa-vuttā idampi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Pubbe yathābudhitaṅge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti padīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Sīlena saññamena damena ca niddhisu nihito hoti ittiyā purisassa vadeti. Yamhi ca saṅghe ca puggale tīsu vā mātali pitali vāpi atho cetamhi pātali eso niddhisu nihito accayo anugāmiyo pahāya kamaṇīyesu etaṃ atthāya gacchanti asādhāraṇaparesaṃ acoraharaṇo niddhi kāyirati puññāni yo niddhi anugāmiko esa devamanussānaṃ sabbakammadhato niddhi. Yaṃ yaṃ devābhipattenti sabbametena labhati suvaṇṇatā susāratā susaṇṭhānaṃ ādhipaccaṃ parivāro sabbametena labhati paṭisarasaṃ issariyā cakkavatti sukhaṃ piyaṃ devānasampi dibbesu sabbametena labhati mānusiyā ca sampatti devaloke ca yā ratiyā ca nibbānasampatti sabbametena labhati mittasampattamāgamma yoniso tibyuñjato vijjāvimuttiṃ vajībhāvo sabbametena labhati paṭisaṃvedavimokkha ca yā ca sāvakapāramī paccekakoṭibuddhabhūmi sabbametena labhati evaṃ mahaddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā natha puññadanti. Kappeti vāsaṃ paṇḍitajātiyo sīlava Sañcicca saññate brahmacārino, yathā devatā āsuṃ tasamaggena mānisetvā pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti, yaṃ tato dhammānukampanti mātā puttaṃ va orasaṃ devatānukampito poso sadā bhadrāni passati. Sapaññā vadaññū vītamaccharā, kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu, vippasannamanātassa vipulā hoti dakkhiṇā, ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā, na tena dakkhiṇā onā, tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto, yattha dinnaṃ mahapphalaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Manussānaṃ maṅgalakkhayā bhāsitaṃ, tassa tassānubhāvena hotu rājagure sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā rakkhaṃ tattha adhivāsino, iminā dhammadānena sabbe amhehi pūjitā, sadā bhadrāni passantu sukhitā hontu nibbhayā. Appamādā ca amhesu sabbe rakkhantu no sadā. Yañca no sadā kusalaṃ pasutaṃ bahuṃ, tanno devānumodantu ciraṃ tiṭṭhantu sādhakaṃ. Devābhujandassa saṃsesato pāpātikā averā hontu sabbe te anīghā anupaddavā, nassantu anavajjāni maccasā va samāgamā, ciraṃ tiṭṭhantu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ. Dasettha sotavandhūnaṃ maggaṃ satta visuddhiyā, yāva buddho jinānampi lokajeṭṭhassa saguṇo sammā dhammassa pavattati mahesino. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Mahāsaṅghaṃ pabbojeti. Ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho vatthuto aññamaññaviyogā va ekīkutaṃ panaṭṭhato buddho dhammasāko tesaṃ dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccevabaddhamevidaṃ visuddhākuttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attānubuddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālehi bodhirūpehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena anubhāvena ratanattayatejasā upaddavaantarāyā ca upassakā ca sabbaso māgatāti sambodhiṃ surakkhaṃ jayamānametidaṃ ārogyasukhaṃ devatā sādharacetaso. Ramanantayaṃ dasabalaṃ karuṇākārabhājanamabhājanamaṅgalānaṃ sadā. Nakkhattaṃ sirasā namāmi, vīraṃ visārajamajjhaparabhujaṃ, purāsītilantaraūpamatidī tilakkamapāyaṃ, varapradam bhavapāyāgarasāgarassa sāraṃ, janesu sugataṃ sirasā namāmi. Loke kacchakkhumatulamārapañcacakkhuṃ, loke kassāramāradhammacakkaṃ pasāraṃ, loke kappandhumāravindu sahāyabandhuṃ, loke kaccarucirakaṃ sirasā namāmi. Vītopamāṇamappamāṇamanāthanāthaṃ, suddhaṃ susuddhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ, saṃsāracakkamatthaṇaṃ paradhammacakkaṃ, cakkaṅkito rucaraṇaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavādidhāraṭṭhayathaṃ, mettambusāsamiddhagotamahāvuttassaṃ, paññāpadīpahattamohamasandhakaraṃ, lokatthacāruparaṇaṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamaparājitadhammasenaṃ, saddhammatejahattamānasukoṇasenaṃ, saddhammatejanamanoharabheridosaṃ, saddhammasāramakuṭaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamahīnehi savāsanehi, bhayāmappamāgādhipasurakkhaṇāpamāropashoभिtattānuṃ sirasā namāmi. Paññādivakāraviniggahadesanābhānituttasabbapāravādakaṇantakāraṃ, kāruññavāritālokatappaṃ dukkhakkhijarāvisāraṃ sirasā namāmi. Janaṃ sakkarameva pariggahitaṃ, sattā hi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi, lokassa dukkhamavathuyya sukhappadāyi, gokaṭṭhanatthamaturaṃ sirasā namāmi. Bhayāmappabhavalayacārusurindatāpaṃ, uṇṇānurāgimijarusaravīsusāraṃ, dhammaṃ vuvucchitanikkamitasādhusasaṃ, sabbaññumedhamānantaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanaparaṇaparantappantaṃ, ajjhattasampattharanajanaṃ saraṇaṃ janānaṃ, sabbabhibuddhassa balaṃ sirasā namāmi. Sugatāmamitabuddiṃ lokanāthaṃ namitvā, kusalamupādittaṃ yantena tejasā tena virayamupānayantā, lokassa purasarīradhāravasino hotu me. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Māsā mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā Sugatāsugata ca phāsu vihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sirikititi visuddhā mātā atipiyā hoti mahāvajirarajino rañño bhūmiparasevajikarattam manāpiyā sabuddhamāmikā aṭṭhāsaṭṭhikā puññakāminī nissamakāminī hoti atisañhā viyathikā sabbesaṃ dayavasīnaṃ sugatānaṃ payuñjane ciraṃ bhūmiparaṃ seṭṭhaṃ anupannatāhi tāhi sampādeti karaññāni mahākāruññatejasā sippāni jīvanupāyesate ca anusāsati bahusippi kammañca anukaṇhati yoniso manohakārokkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukate sikkhāpade pātupade vicakkhaṇā dasopakāramā kammadāyikā sukhajīvino viññū sutaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Idāni vāyuputtā ekanavoti vassikā guṇesā pariñjānantā devakā jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena katapuññatejasā visuddhirajamātā sādīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā pāpāntare muccantu ciraṃ jīvantu dāyānasiribhūtā visesato varakittiyassako ca paññā yantu nirantaranti. Dāyānaṃ piyakattiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dāyī puttānīti paggaravo dāyāmanasā sampanno sattakaraṇato vito saṅgahānupādānena dhammikānāgotiyā sabbesaṃ janānampi sabbesaṃ rattavasīnaṃ sabbakiñcānikāre tiṭṭharattikāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samapito saratthavoti santāne dhīracitto pāṇindiyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapārami varassa jātivāsassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājuna puññatejasā paramendama mahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balāsaṃpanno sukhito hotu sabbadā. Laddhābhipālano bhayaṃ vicālayaṃ va yoniso rajaṃ dhammena pāletu rājadhammaṃ āgū bhayaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pakkotu sabbabodhiñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhaṇāya devā rakkhantu sadā. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhāna kāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ detha me bhante, ahaṃ bhante iti upacārasamādhiṃ yācāmi. ca guṇavantā narāpicā, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpicā, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantaddhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. me.